Ndicela ningandivi wrong guys ne, but akhona manje zikhona ezinye izinto manje zingenza sense apha kum. Ndike ndangena apha kwenye ipost kaZiyanda Tshangana kuthiwa pha be kind. Ndithi hey sizanigezelisa ngezimenxe zabantu le kindness yenu. Bokuvuke one day unkind ukhangela uzawuqhawuka ndawoni na. Phofu yena umedem lo uyajamba bangunongqwaza wa-undercarpet. Bungamphambanisa angaqhawukelwa likhaseta akurakele ngale mureni yomzuzu. Alibale nobusindisiwe umntana emayithi. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ifana neza catchphrases zenu moze no you keep your friends close and your enemies even closer. Hey Futek, ifuna ntoni enemy close nam? Masihambele phansi sosimenxe eso ndisibone sisiza from a long fucking distance so that nejani izokwazi uprepareisha i-defense. Akala business mos lo boboy kwi-vicinity yam because akandiqubula xa lapha close. Hayi noba babu toxic bam obundenza ngicingelo hlobo. I'll believe nakwazawemo zinoba never burn your bridges. Rhafo lenzini zikangaka i-bridges ezifanele utshiswa ibe ngathi kuthiwa amatshotshombe eKapa. Hayi guys mna I feel like sometimes ikhona inner peace for nini ekuzidistanseni ezimenqeni zabantu. Noba i-relationship for nini okanye i-friendship. Sometimes kuyenzeka uba ibe ngumzali lo ofuneka uzidistanse kuye for a peace of mind yakho. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man, umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as uba yena ehappy ngesiqu sakhe uzaba sathwani na guys yo.